Тәуелсіздік бүгінгі қазақ жастарын өркениет ертеңіне жетелет. Сапалы білім, мол мүмкіндік арқасында бүгінгі кез келген жас заман көшіне ілесе алатын алғыр ойлы азамат болып қалыптасуда. Бұл туралы Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университетінде өткізілген Тәуелсіз Қазақстан атты салтанатты кеште айтылды. Шараға оқу орнының оқытушылары мен студенттері қатысып, ел егемендігінің жетістігін ортаға салды. Тәуелсіздікпен жеткен жоғарғы оқу орнындағы жаңа оқыту үрдісі, шетелдік озық оқу орындарымен тәжірибе алмасудағы табыстар, жас өнертапқыштардың тың жобасы, 22 жылдағы ұтқанымыз, алар асу әлі де алда, деді сөз алғандар. Менің замандастарым қазір өздерінің ойларын айқындыра алады. Осы IT технологиясын барлығы меңгерген үш тұғырлы тіл дейді ғой, сол үш тұғырлы да үш тілде де емін-еркін сөйлей алады. Ол біздің тәуелсіздігіміздің арқасында, деген шын сенімдемін.